voina chuan Zirlai pakwana Enlawkna le kai hruaina hun kan lo nei le to anga Zirlai pakwana hian bung thar kan kai dona hanti ila helaya hian pathian lalram ni phungla li suana soi thu kan zir ho to a tuna ero chuan lali su Christaina athil ti theina mangte thil mak ati mangtea pathian lalram ni phung alantir na thu kan zir ho to don ani helai hlo ma hi chanchin drama thaya ziak bung re na chang khatatanga chang som ni pakhat na thu ani a tela hen kan mu ma sakper chu phar ti dam thu kanan muwa helai hian pathian lalram ni phung hui engtin nge phar nat na veitu lakatang hian pathian lalram ni phung a hi lali su Krista a hian lali su Krista hian athil ti theina mangin aron lan tir ti lai hi ngai tu zui a tur tam tak o mo me chuta chuan pharte chu juda khotlang le khati hun lai khotlang a khan mithiang hlimlo mibol hlo da shan tur khung shan tur an ni nima selala le su chuan chung pharte chu atidam tlat si a chung phar te chu avok khoya atidam mio boxi ani chuta chon juda te dana chuan chu phar le a khoitu la li su Krista chu mithiang hlimlo bol hlo da shan ve tur ngai an ni nima sela he phar natna veitu ti dam na hian lali su Krista rongbol na pathian lalram ni phungaron lan tirna a chuan sira nolte daipo na da te lamliana le a daya omte chuan alailum anron changve to a pathian lalrama chuan a khoipo khoito ngai lote du sak hlo ngai lote beiseina dong ngai lote reng chuan alailum anron dang changve to a pathian lalrama chuan lali su Krista rongbol na party dam na hian aron lan chen tir em chu asira omte sira nolte asira handa te hian alailuman lo changve to a ta chuan mi in alailum changai lo te khan alailuman lo changve ta a chu ta chuan mi hring te dan zam ai chuan pathian khongai na lali su Krista alo lang hi anasa zoka chu chuan mi hring asiam thazok ani ti a hi pathian lalram alali su Krista ina athil ti theina manga anron lan tir na masaber le poimo em alo ni ta ani adot le achon si peiza ho turin na thu kan han mu a chuta chuan lali su Krista chuan pathian lalram ni phunga chuan mi tu ma nama wang emo adin mun wang emo a daipo na pai chuale no chu anni don lova sima pathian rin na tak nei tu te chu pathian lalram chang tu anni to don ani ti in si peiza ho turin na mak tak mai lali su Krista ina an mu hian chu thuwa chu an soya khove lalram chu pathian lalram nen khai khin rual ani lova mi tu po aringa piang ma ni in ngai thlom na ne na lali su Krista pathian pan tu te tan chuan muna omzok ani tia hi si peiza ho turin na atang hian lali su Krista hian pathian lalram ni phunga hi si peiza ho tuin thu chau soila adam mayang ti a lali su Krista arin zia alantir na hian pathian lalrama chuan mi tu po sa khoti bik sa khuana awangin emo nam awangin emo ten vun rong wang emo in mi tu ma nolan ni to lovani ti hi he si peiza ho turin atang hian chiang takin pathian lalram ni phung pathian ina lali suwa a thilti theina alantir mangin aran soi chuak ani tina dang le a chuan lali suwa Krista chu lali suwa Krista chu natna nei tu tele natna tam tak nate phursak tu ani ti hi chiang takin anrun langa chuta chuan zon dei te thu alo thlen fam kim theina turatan lali suwa chuan mitam takram huaina amante a chan chuaka peterapi zon nge po khosik ati dam saka lali so hi zirtir tu angin mipuin helai henan ngai vek to a lali so na kut nge ya peterapi zon a khoi hi juda namda na tang chuan thil makti turatling hialani juda namda na chuan mei che te hi din mun hiam le ni na poimon chel ngai velova rong bol na huanga phaijon chan vowan nei ngai lo hrim mai ani pui thiam le dan zirtir tu te chuan rong bol na hmuna chuan hnai pon hnai ngai lovani ma sela lali su Krista chuan peterapi zon chu avok khoya ti damna achan tira ta chuan pathian lalrama chuan in thlir ranna om to lova tin ni na le ni phung le mi pa em mei che mo ni na awangin pathian lalrama hian lu thei lo ti eng ma om to lova chuwang chuan
ni china kan suyang khan alailum changve ngai loten pathian rama chon alailum an changa chowang chon petrapi zon lali suan avokhoi ati dam alan tira po hian ngai sak ni ngai lote sir nolte daipo na da te huang po na handa te hi heng mi te hian pathiana chon alailum an chang to zo kan ti hi pathian lal rama chon aron lan chien tir em mai ani tin khang anga kha pathian lal ram ni na thil ti theina manga alan tirna ani rualian lali suwa Krista hian khatiang nga thilmak pathum lai mai ati nuwa mi puite mu line de kapoli rama rorel na kalpuina huam chung lama kalturin thuape a chuti lai chon lali suwa chu zui dil tu anoma lali suwa ka zuyang che tiaron dil tu anoma masala I soiro chuan lunga na an kanei love te in chu azui tu chu alo changa chuta chuan si halle sawate soilangin anni chuan in nga na anneya ti chahetila soichana po hi heng dan shemile sa khorong bol tu te hi rom sarkar ne na in leichin na nei in mamoton ve ven ne awangin sawati hi zentel nam soina ta na manga zuitu ni na chuan chan tur tam tak omin mani nei le din mun tha chelle nei ve ang zong te kha kalsan ve ka nga yani ti in lali so hian a soyani chuta chuan nung zuitu ni na chuan mi hring nu na ngai poimo ngai hlut zong te khak angai zia soya mani thilti poimo le du zong ngai poimo chu kalsana pathian lalram thara chuan mani tan chowa hlok na le sot na ni to lovin mi zong ta na hlok na le sot na ni to zo turin mani thilte chu kalsana ngaya mithi nan ma ni mithi chu voiro se te in la le so hian aron changa heda hian hnung zui tu ni tur hian aming maya na le so Krista zui tu ni du na lam ni lovin pathian lalram ataka thlen tir tu ni du na tak pathian lalram ni phunga kha lali so Kristana lo soi fo thina te kha atakalan chu tir tu ni du na laya kha alo lian ta em zoka chuta chon hnung zui tu ni na man hi ato me makalsan ngai atam em maya chowang chuan mani chan pol tha chan du na te chan vo tha chan du na te din mun tha din du na te zong hi pathian lalrama tur tan chuan kalsan ngai ani ti hi aron lang chiang hle o me chowang chuan pathian lalram ni phungla li zona soi fo thina taka anron lan tirna khotlanga daidan na bangle in kho khirna rip tak thina te kha aron thria ta beiseina nei ngai reng lauten beiseina anron nei chove le ta chu pathian lalrama chuan chu tianga nga in ngai sakton lo na te chu bawanga in ngai sakton na te indu sakton na te alo to anga chumia chuan lali so zui tu tak ni tur chuan aman pek tur alo tam hle ani mani chan polte mani chan vo thalai ngei te po pe kalo ngai ani tia hi helai kan zirlai tang hian chiang takin anron langa so da chuan pathian lalram he khovel atakadin tu hi William Bu ta hian atakin alo din nge ni ti hi chiang hle maya zui tu ni man to zia kan han soi ta ka tang khan William Bu da nge po khan din mun thale ro pui tak mai Methodist pastor za tak mai lo man tha tak anei na kha kalsanin eng ma be se hau lovin pathian ina ami mangai te din mun tha changai lo te huang pon na nol te sira nol te ne na thlengin chung mi te ne na chuan William Bu da chuan adin mun tha le achan vo tha le ani na tha zong ban san chuan chung mi te ne chu avekling ta chian lali so Krista in ma ni shom po poisalovin ma ni chante chu ting ang zong pai thaveka zui tu ni man to zia aron tarla na hi William Bu da hian adik takhian alo nun chu pui chiang hle maya zui tu ni man to na hi William Bu da hian chiang takin aron tidika chumi awang chon arong bol na po hi pathian tharau hian chiang takin ati nun sakle ni in arong bol na kumzabi som pakwa ni po hi mu thein a oma chuta chuan chu William Bu da na ama pathian lalramatana ama a insertion na le a in pai na awang chuan mitam takin chatuan nun an lo nei pha mitam takin pathian lalrama chu atakin an lo muta ani ole khang anga te kha voina Zirlai pakwana Enlawkna kan han dei ti chu ani le ta hetlaya kan ngai poimo em chu pathian lalram ni phung lali son alan tirna hian asira omte lailum changve ngai lo ten lailum an lo changve ta ti laya hi Zirlai pakwana hlom lai mu poimo chu alauni ta ani kalome